Saat melihat anaknya bertanding, Wali Kota Surakarta Gibran Rakabuming Rakabak kesurupan mendukung Etes. Hal itu terjadi dalam kejuaraan Taekwondo yang digelar oleh Sekolah Taekwondo Sanggar Kartika Buana di Hall Terminal Tirtonadi. Pertandingan antara Jan Etes Srinarendra dengan Ignatius Jason berlangsung seru. Awalnya cucu pertama Presiden Jokowi agresif menyerang, namun saat tahu hasil serangan mampu menyungkurkan lawan, Etes bertahan. Selama pertandingan berlangsung, jelas terlihat cukup heroik. Teriakannya cukup keras, "Ayo maju terus." Dan si anak nampak tak gentar menghadapi lawan yang sebaya. Meski bersabuk putih, Etes tidak ada raut gentar bahkan takut melawan Jason yang bersabuk kuning. Justru malah lawan kakak Lalembah Mana itu terlihat penasaran. Sepertinya kokohnya pertahanan Etes mengakibatkan serangan lawan tak berdampak. Saking agresifnya, tendangan yang diarahkan beberapa kali tidak mengenai sasaran sehingga mengakibatkan limbung dan jatuh terjerembab. Sedangkan ibunda Etes, satu tangan merekam anaknya bertanding dan tangan satunya memegang dada. Terlihat wajah yang penuh kekhawatiran serta was-was. Akhirnya pria yang baru berusia 5 tahun ini menjadi kampiun di kelasnya. Padahal latihan Taekwondo juga belum lama. Tujuan wali kota mengikutkan pada pertandingan ini hanya untuk mengukur keberanian si anak. Kelegaan nampak terpancar dari keduanya sewaktu keluar hal menuju mobil dan pulang ke rumah. Pertama kali pertandingan latih polisi gede, tapi ternyata ya lumayan lah buat latihan mental. Etes dijatuhkan berapa kali tadi? Iya. 3 kali loh, 4 kali. Yang penting berani lah. Mbak emang ada suka siap cegah. Pelindung umat tadi mana kan? Di bawah ada.